Salpurum no ne samukti tipras namna chai tokthang haste hapang asugno kisasuk borok rok ni bagai derawi tongo kefik ni bagai haste ni sikla thinang rok teruk komori tongo ajarawa haste o janda munda thanglai mani akari tongmani mangpili nukjakha mela rok songsolai mani bisingti raida sayate janda munda thungui tonglai mani chela borira amahaino janda munda thanglai mani mangpili nukjakha gaboti bazar mela songsawi aro raida sayate chuakti raida sayate janda munda thungui tonglai mani mangpili nukjakha gaboti bazar ni lai thanai 27 ti 28 tarik o salai romoi gaboti bazar mela songsolai mani o salai romoi nukjakha raida sayate janda munda thunglai tonglai mani te raida sayate kefek chuak halai tonglai mani